Amigos, ¿cómo están? Bienvenidos a Radio Uruguay, bienvenidos a La Máquina de Pensar. ¿Cómo andan? ¿Cómo han pasado hoy este día? Un día bastante soportable si no fuera un poco por la lluvia, pero bueno, lo que tiene, se viene el temporal de Santa Rosa, yo se lo digo a Gonzalo Gervás, él no me cree, él está ahí en controles de emisión. Tenemos al Flaco Germán en la puesta a punto, en una semana, amigos, dedicada no a un escritor, no dedicada a un libro, sino, no sé si a un tema, a un sesgo, que podríamos decir erotismo y pornografía en el arte occidental. Hoy no vamos a hablar exactamente de esto, vamos a hablar de ciencia ficción, de la literatura fantástica, pero también tiene que ver el erotismo en estas vertientes literarias, y yo creo que en la literatura toda, porque de alguna forma hay un desarrollo, hay una evolución de los límites aceptables o aceptados por la mayor parte de la sociedad para para poder acceder a lo que podría ser toda el área sexual, el área erótica en el arte. Pero vamos a dar una bienvenida fantástica al grupo de los Cuatro Fantásticos. ¿Cómo les va? Hola, buenas noches. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? Buenas noches. Estamos hablando de Mónica Marcheski, de Guillermo Lopetegui, de Álvaro Bonanata y de Andrés Caroberta. Antes de arrancar, les voy a preguntar simplemente qué es el Grupo Fantástico de Montevideo. A ver quién contesta. Mónica ¿Qué es siempre el Grupo Fantástico? tiene la palabra. Sí. Bueno, mira, en realidad fue una conversación que tuvimos hace unos años, hace 3 años, con Álvaro Bonanata, y nos faltaba como un ambiente para desarrollar nuestra literatura. Uh-huh. Porque generalmente cuando leía, por ejemplo, yo leía mis cuentos, siempre tenía que explicarlos. ¿Qué tenías que explicar? Explicar el cuento. Uh-huh. ¿Ah? Como la gente quedaba como que no sabía muy bien lo que yo estaba. ¿Pero porque vos hacías ciencia ficción? No, generalmente literatura fantástica. Ajá. ¿Ah? Uh-huh. Entonces dijimos, bueno, ¿por qué no crear o reunir, ¿no?, un ámbito donde no se tenga que explicar las cosas, donde todos pensemos cosas fantásticas. Donde más lo fantástico sea lo normal. Donde sea lo normal, ¿viste? Está bien. Porque claro, la última vez que leí en la Intendencia, leí un cuento que se llama Hormigas en el ascensor, Sí. y la gente quedó. Entonces, una de mis compañeras, Sí. Betty Chis, que estaba también ahí en la mesa, Uh-huh. tuvo que explicar que yo era del grupo surrealista del Río de la Plata, que formaba parte de ese movimiento. Uh-huh. Entonces como que ahí me quedó esa idea de por qué no juntar, ¿no?, gente que pensemos, Afín, digamos, claro, gente que afín. pensemos, Uh-huh. tengamos la misma cabeza. Uh-huh. Vos estás hablando por un lado, digamos, de tu vertiente surrealista, que no es exactamente lo mismo que fantástico, Claro. y que no es exactamente lo mismo que ciencia ficción, ¿no? Uh-huh. A veces Claro, tratamos de porque viste que incluirlo. los fantásticos- En realidad todas las tres están cuestionando una cierta visión de la realidad, ¿no? Digamos, de esa realidad como más convencional. Claro, porque viste que lo fantástico es muy amplio, Uh-huh, es un abanico muy amplio, que tiene muchos temas, Uh-huh. por suerte, ¿no? Uh-huh. Entonces, si bien somos todos distintos a nuestra manera de escribir y de Uh-huh. pensar, por suerte, nos llevamos bien, porque estamos siempre pensando cosas fantásticas. Y en este momento, bueno, Sí. se dio, por ejemplo, el libro que Sí. es de ciencia ficción. Ruido Si bien- blanco. Ahí está, el Ruido Blanco. Si bien nosotros no escribimos ciencia ficción solamente, Uh-huh. ¿no?, también es una vertiente que está dentro de lo fantástico. Y bueno, la propuesta fue lanzada a la mesa y se aceptó. O sea, hacer una especie de antología de selección de los cuentos de ustedes que sean de ciencia ficción solo, ¿no? Claro. Uh-huh. Porque en realidad la propuesta del libro fue para la primera feria tecnológica que se realizó en el LATU, ¿no? Entonces, les propusieron al Grupo Fantástico escribir cuentos de ciencia ficción. Pero eso me parece bárbaro. Pero les propusieron la gente de, Sí. digamos, de la feria. De la revista Sí. 1024, Mirá. Enrique González, Mirá qué bien. que tiene una revista dedicada a la informática. Uh-huh. O sea, el público objetivo son los informáticos. Entonces pensó, ¿qué leen los informáticos o qué les gusta la ciencia ficción? O sea, algo de eso hay, no Sí, 100%, pero sí. puede ser. Claro. Pero- Lo que me parece bárbaro es que, de partes no literarias, no dedicadas a la creación literaria,
haya un requerimiento a escritores está espectacular, ¿no? Justamente, perdón, sí. hola. Guillermo López Teguilar. Sí, no, justamente yo el día de la presentación del libro en el LATU, que fue en mayo de este año, el 8 y 9 de mayo de este año, yo hacía referencia a una charla que tuve hace algunos años, varios años, con Antonio Escármeta, con el escritor chileno, y hablando, y en una pregunta que yo le hice a él sobre la literatura en el siglo XXI, él me decía que él veía que iba a ser un mundo fascinante, en donde la literatura se iba a tener que estar abriendo paso en un mundo predominantemente tecnológico, ¿no? Y yo creo que eso fue lo que empezó a ocurrir con este libro, que además, como decía muy bien Mónica, nos reunimos para crear un ámbito, pero ese ámbito empieza a tener cuerpo con la aparición de este libro, ¿no? Que en este caso es una antología de ciencia ficción, pero como también decía Mónica y Álvaro, hay lo fantástico es un abanico muy amplio, ¿no? Pero por suerte, bueno, como también tenemos armonía así entre los integrantes del grupo, pudimos, bueno, por ejemplo en el caso de Álvaro se ocupa más del género de ciencia ficción. No, más bien de lo fantástico. Bueno, de lo fantástico, sí. Fantástico. Claro, pero bueno, pero esta vez yo por ejemplo era el primer cuento que escribo y sí, pero es un cuento largo que escribiste. Sí, claro, el primer cuento que escribo con lo que considero que puede ser un ámbito de ciencia ficción, ¿no? Pero ¿Se lo dedicaste a Ridley Scott? Claro, sí, porque soy un admirador, ¿no? De Ridley Scott, como también admirador de otros directores de cine, ¿no? Pero Ridley Scott, supongo yo, por Blade Runner. Blade Runner, claro, Blade Runner, Prometeo, porque después hizo muchas cosas que más o ¿no? Cuando ya se acreció, lo que pasa es que él hizo tres grandes aportes, ¿no? Que son Los Duelistas, Blade Runner y Alien, ¿no? Claro, y creó también, si se quiere, estética, sobre todo con Blade Runner, ¿no? Una estética y últimamente Prometeo, que es la precuela de Alien. Claro, exacto, sí. Que es mejor de lo que parecía, ¿no? A mí me gustó mucho Prometeo. Vos sabés que yo no la vi, ¿no? No la vi el Prometeo, ¿no? Sí, es muy buena. Me dije, ¿sí? ¿A vos te gustó? A mí me gustó muchísimo. Bueno, bien. Gracias por la recomendación, porque yo había escuchado que no sé. Y entonces me he llevado tantas desilusiones con Ridley Scott, porque lo he seguido, obviamente. Yo soy un fanático de Blade Runner, pero fanático, me parece. Le dedicamos toda una semana aquí y realmente podríamos haber seguido hablando de esa película más de una semana, ¿no? O sea, por ejemplo, no me enteré que ese año, que fue en el 2011, Rosa Montero sacó una novela que se llama Lágrimas en la lluvia, en alusión a Blade Runner. O sea, es impresionante. Y hay un libro que se llama que sobre Blade Runner, que son varios, un libro que salió hace años ya en Anagrama. Sí, de autores, varios. Sí, Ferrater Mora, todos, sí, escriban. Y Sabater. Sí, escribiendo. Sí. Yo de Ridley Scott era un fanático, pero después lo seguí y me fui desilusionado. No, Thelma y Luis no estuvo tan mal, ¿no? Thelma y Luis tampoco estuvo tan mal. Pero son una película machista. Bueno, no importa, si es linda está bien, ¿no? No, pero ¿te parece machista? Claro, terminan muertas. Terminan muertas, sí, pero terminan volando también. No, pero terminan haciendo lo que ellas querían. No, pero termina que no es tan... Queda congelada la imagen. Terminan volando en el auto y se congela y después se convierte todo en blanco, ¿no? O sea, terminan, ellos vuelan. Lo que pasa es que hacen lo que quieren, en definitiva, exacto, antes de plegarse a lo establecido, no sé. Sí. Bueno, digamos que igual funcionaba como película, ¿no? Cristóbal Colón o algunas otras cosas de esas que son bravas, a mí ¿no? de Cristóbal Colón, de Ridley Scott, lo único que me gustó fue el comienzo, cuando se empieza a disipar la niebla y aparece la isla. Eso realmente me impactó. Bueno, es que es un grandes imágenes, todas las películas. Pero bueno, no nos vayamos del tema. Bueno, estamos en el tema, ¿no? Bueno, Blade Runner, por ejemplo, que es un subgénero de la ciencia ficción, el cyberpunk, que es muy importante, una corriente bastante actual, ¿no? Aunque capaz que empezó más en los 80, pero... con Gibson, por ejemplo, hacemos una referencia a Neuromante al principio, ¿no? De ahí sale el nombre del libro, o sea, es una... Sí, hay un epígrafe aquí, ¿no? Claro. El cielo sobre el puerto tenía el color de una pantalla de televisor sintonizado en un canal muerto. De Neuromante, que es la novela que, digamos, de alguna forma renovó la ciencia ficción, ¿no? Con el cyberpunk, ¿no? Creó conceptos, se adelantó a conceptos como la internet, ¿no? En esa época no existía. No, claro. Y él le imaginó. Bueno, justamente el ruido blanco es la estática. De la televisión, cuando o sea, entre otras cosas, ¿no? Sin sintonía.
Eso es el ruido blanco. Y que también podría, digamos, ser lo que es aquí en la tapa de Ruido Blanco del libro de ustedes, las galaxias, ¿no? O sea, También. ¿no? Se están moviendo, ¿no? Y bueno, si quieren podemos hablar de cada uno de los cuentos. Bueno, de cada uno de los cuentos no, sería bastante, ¿no? Pero la pregunta es, Álvaro, por ejemplo, ¿qué cosas te han influido, digamos? ¿Sos alguien...? Es una pregunta, otra pregunta más tonta. Cada uno de ustedes en el Grupo Fantástico tiene un sobrenombre. Por ejemplo, vos sos Archimboldo. Archimboldo, sí. Me resulta fantástico Archimboldo que en el, pintor. En el 1500 los cuadros que hacía con frutas, o sea, Sí. para hacer, por ejemplo, las 4 estaciones que Sí. hacía el verano, el invierno, el otoño, con frutas, con cosas de la época. Sí, o sea, de la época. Sí. Me parece increíble que no haya terminado en la hoguera ese pintor, ¿no? Sí. Realmente fantástico. Una imaginación increíble. Archimboldo, Entonces, sí, un pintor raro, ¿no? O sea, Marosa Di Giorgio decía que ella estaba fascinada con ese pintor, ¿no? Sí. Fascinada. Pero es raro porque, digo, yo pensé Archimboldo será por este pintor, digo, porque no tiene que ver necesariamente con la ciencia ficción o la fantasía, ¿no? A ver, ayúdenme, Lopetegui, que yo no Hoffmann. Claro, por E.T. Hoffmann. Claro, por E.T. Hoffmann, ¿no? Por Ernest Theodor Amadeus, que en realidad se llamaba Wilhelm y cambió al nombre de Amadeus por era un fanático de Mozart y aparte contemporáneo de Mozart, ¿no? Y para mí considero que es dentro de lo que es el movimiento Sturmer, ¿no? Alemán, de los románticos alemanes, los prerrománticos alemanes, es el que mejor logró concretar sus ideas estéticas y es el creador prácticamente del género fantástico en el siglo XVIII, ¿no? Además es un genio, fue músico, escritor, dibujante, era funcionario judicial, todo un poco, ¿no? Y sí, hablaba varios idiomas y creó también cuentos famosos como el Cascanueces, ¿no? Por ejemplo, el Cascanueces del Rey de los Ratones, que es un referente ya de casi del inconsciente colectivo, ¿no? Claro. Ese cuento, porque después lo rehace, lo escribe él, lo rehace Alexandre Dumas y después Tchaikovsky le pone la música, ¿no? Claro, sí, pero yo es un escritor Hoffmann que realmente admiro, ¿no? Es un escritor que yo realmente no lo tengo mucho, pero en literatura fantástica es un gran antecedente. Bueno, escribió un libro que se llama, entre otros, ¿no? Escribió Los Elixires del Diablo, que es una novela en la cual se basó después Jacques Charrière, el guionista de Buñuel, para hacer la película El Monje. Ajá. Claro, es un monje que recibe a... es una persona que capta la atención de todos los feligreses, ¿no? por sus homilías, pero un día recibe a un novicio y el novicio es el diablo con forma de mujer, ¿no? Pero pero lo más importante para mí, lo envidiable, es que es una novela de 250 páginas que escribió en una semana. Era un hombre que escribía 300 páginas por semana, por ejemplo. Así una locura. Sí. Y bueno, Andrés Caroberta es Gemini Andreyev. Que bueno, eso es bastante obvio. Gemini por geminiano, Andreyev por Andrés. Y además el subtítulo de todo esto es el guardián de los secretos. Porque, bueno, como terapeuta uno guarda los secretos de los pacientes, ¿no? Esto fue un juego muy lindo entre nosotros, a partir de encuentros que tuvimos en distintos lugares y que derivaron luego en distintas charlas que dimos sobre distintas enfoques sobre lo fantástico. Cada uno de nosotros tiene un concepto distinto de lo que es fantasía, claro, lo que es fantástico, ¿no? Es decir, la fantasía viene de esa estrella que se ve y aparece y desaparece. En mi historia, bueno, está todas las películas desde Metrópolis en adelante, y luego están autores como Bradbury, que para mí fue el acompañante de la adolescencia, y también Italo Calvino, por ejemplo, ¿no? Es decir, personajes, individuos que calaron muy hondo en mí. Y después vino Chayefsky con Estados Alterados de Conciencia, recuperando toda la información de todos los experimentos que se habían hecho desde los 30 en adelante, justamente con ese salirse
de la realidad, ¿no? Es decir, la realidad es algo muy, muy pobre en comparación con los estados alterados de conciencia, ¿no? Así que mucha gente está... Si no pensamos que los estados alterados también forman parte de la realidad, ¿no? Pero absolutamente. O sea, ¿no? Porque digo, la idea es que también que la realidad quizás no sea muy pobre, sino que sea muchísimo más compleja y rica de lo que pensamos, ¿no? Que tenga mucho más dimensiones. Con Mercedes Rosende recién estábamos chateando en Facebook, y ella había puesto de que el Papa anterior había decidido irse porque Dios se lo había pedido. Entonces eso es realmente fantástico. Pero si un simple mortal dice eso, lo meten en el largo directamente. Claro. Pequeña diferencia, ¿no? Sí. depende del locutor. Y Mónica Marcheschi es Maupassant, que Maupassant no precisa de presentación. Sí, Maupassant. Maupassant creo que es más por el estilo, ¿no? Admiro a Maupassant, pero sobre todo por el estilo de escritura. Por el estilo. Porque Maupassant tampoco tiene cosas fantásticas, pero no es un escritor, ¿no? Tiene cosas fantásticas, claro. Sí, pero no es necesariamente ciencia ficción. Sí, no, encasillado con lo fantástico tampoco, ¿no? Entonces es el estilo, ¿no? Más por el estilo. Me identifico un poco más con Maupassant. Y bueno, tenemos esos seudónimos, digo, en el grupo. Hay otros seudónimos más, ¿no? Subtítulos, creo que es y además el origen de por qué. El origen del porqué del grupo fantástico. Es interesante también. Fue por la reunión que hubo en 1816. Mira, de Mary Shelley. Estuvimos hablando la semana pasada de esa, sí, de Mary Shelley, de Byron y Percy Shelley. Byron y Polidori. Y Polidori, claro. Entonces los cuatro, ese desafío que se hicieron entre ellos, de escribir cuentos de terror, todo de misterio, dijeron ellos, ¿no? Sí, de terror. Ellos dijeron de terror un fin de semana, y ahí nació Frankenstein, y después nació el vampiro. Recordando esa reunión, digo, es como desarrollamos nosotros también nuestra... Casi nada, apuntaron medio alto. Y el acta de creación del grupo fue ese día también. Fue ese día también. Es el mismo día que ocurrió aquello, en 1815, 1816. En Villa Villa Deodati. Deodati, sí, en Suiza. Bueno, Grupo Fantástico Montevideo, vamos a la pausa. Después de la pausa seguimos conversando aquí sobre este libro Ruido Blanco y sobre este Grupo Fantástico de Montevideo. En el aire de Radio Uruguay, La Máquina de Pensar. Estamos conversando con el Grupo Fantástico de Montevideo, Álvaro Bonanata, Guillermo Lopetegui, Andrés Caroberta y Mónica Marcheschi. Los cuatro son los creadores de Ruido Blanco, este libro sobre ciencia ficción, que no tiene solamente cuentos de ustedes, tampoco hay que aclarar. Hay tres invitados. ¿Por qué? ¿Por qué invitaron? Lo que pasa es que la extensión del libro requería más material. Nosotros sinceramente no lo teníamos en ese momento, y apareció... Claro, se hizo una propuesta abierta, una convocatoria abierta por Facebook y bueno, por todos nuestros contactos, a que enviaran al Grupo Fantástico cuentos de ciencia ficción. Y de ahí hubo una selección, ¿no? Quedó Diego Copa Rutigliano, que es de Salto, quedó María Inés Abella, de 33, y Pedro Peña, de San José. De San José. Vos sos de Salto también, Mónica. También. Estamos salteños últimamente. El lunes estuvimos hablando con Rafael Curtoasí de Elsa Trollio, que es una pintora salteña, ¿no? Un proyecto que tiene. Bueno, y me contaban fuera de micrófono que el Grupo Fantástico no solamente se juntan ustedes para de alguna forma estar entre escritores que manejen los mismos códigos, ¿no? Que no haya que explicar, sino que llevan a cabo charlas. Estamos hablando sobre desierto, que Sí, eso es importante. Arando sobre el desierto, bueno, o también podría decir, tenés todo el espacio del desierto para ocupar, ¿no? Porque es como el lejano oeste, tenés para ir con la banderita por de todos lados. Están los indios, están los búfalos y todo lo demás. No, porque el tema es que abrir un campo hacia lo fantástico no es sencillo, porque, bueno, hay gente que lo entiende, hay gente que no, hay gente que... Es como un subgénero, no está tan bien hay visto. Cierto desprecio hacia ese género, y además hay visiones absolutamente distintas, incluso hasta por un tema generacional, ¿no?
Pero sí, hicimos charlas en Agadu que fueron muy interesantes. Bueno, hablamos de Alicia en el País de las Maravillas, de Frankenstein, pasamos películas de las primeras décadas del siglo XX que tenían que ver con lo fantástico. Y la búsqueda no termina en este libro. Este libro es el comienzo de otros que ya están prontos como para editarse, y que quizás no apuntan necesariamente como este hacia la ciencia ficción, porque estábamos un poco, digamos, acotados por la propuesta. Por el pedido, está bien, un pedido exterior, está bárbaro. Claro, sino que bueno, ya directamente es una escritura que más apunta a lo que cada uno de nosotros considera fantástico, ¿no? El libro, tanto el libro como las charlas que hemos venido dando, son primeros pasos hacia la consolidación de un perfil del grupo, que a su vez es un perfil con variantes, ¿no? Claro. Pero perfil al fin, cosa que tampoco se hizo muy fácil, ¿no? Tu charla, comentá la charla que diste, que fue sobre Lovecraft. Sí, claro. Lovecraft. Sí, a partir de una nota que escribí hace varios años para un diario, refrité toda esa nota, ¿no? Y hice una charla sobre la vida y la obra, ¿no? de Lovecraft, que justamente hablamos de Mary Shelley hoy. Mary Shelley inicia, puede decirse que consolida un género, que es sobre todo lo que se llama el horror gótico, ¿no? La novela gótica. Lo redondea ella. Hasta Edgar Allan Poe, que crea el horror analítico, que es otra cosa, el terror psicológico, la que prácticamente domina todo el panorama de la literatura en lengua inglesa es ella, ¿no? Y por extensión de la literatura universal en materia de horror, ¿no? Horror, claro. Pero luego de Poe, el heredero más directo es Howard Phillips Lovecraft, que a su vez crea todo un movimiento en torno a él, incluso a diferencia de nosotros, que nos conocemos todos así personalmente, con gente con la cual nunca se vio, pero que se carteó. Hay más de 1000 cartas de Lovecraft. Era una persona que aparte le gustaba mucho mantener charlas muy largas, y llegaba a la casa y se ponía a escribir cartas a la misma persona, comentándole todo lo que habían hablado, ¿no? Una persona que bueno, se considera el heredero de Allan Poe. Y Lovecraft es de Rhode Island, de Providence, Rhode Island, claro. Y bueno, y el otro que es de por ahí, que es de Maine, es Stephen King. Stephen King, claro. sí. Stephen King otro maestro de claro. Y dentro del grupo de Lovecraft está ese otro que, al igual que Hoffman, puede decirse que tiene un perfil diferente y hace algo muy concreto. Es Robert Bloch, que hace Psycho, ¿no? Psicosis, la nueva Psicosis, ¿no? Y bueno, y se considera que el otro gran heredero, el último gran heredero, es Stephen King, ¿no? Hablando de Stephen King, la película más aterradora que yo vi es una que fue dirigida por Vigas Luna, que es muy poco conocida, y que se llama Angustia. Es una película es una película norteamericana. Sí, es el de jamón, digamos, ¿no? Sí, Vigas Luna. Y Huevos de Oro y la camarera del Titanic. Y Las Edades de Lulú. Las Edades de Lulú. Claro, que es una muy buena película. Y con Son de Mar, que es una novela. Y en esta película, el cuento de Stephen King va por un médico que se está quedando ciego y que empieza a asesinar gente para sacarle los ojos, tratando de incorporárselos a él. Y entra a un cine, y en el cine se empieza a dar el cine dentro del cine. O sea, en la pantalla aparecen las mismas situaciones que están ocurriendo en la platea. Es una película estupenda, con un suspenso impresionante y un terror que a mí realmente la considero como la que más me produjo. Qué raro Vigas Luna, consigue este hombre conseguir derechos de autor de Stephen King, ¿no? Sí, además norteamericana. Es norteamericana. Por eso. Debe haber sido contratado. Debe haber sido contratado. Pero es una película, entonces no es tan y vieja. Tendrá unos 10 años. No, unos 20 años debe tener. Mirá vos. Sí, se puede bajar de internet. Muy bien, porque a veces Caro Berta hace unas recomendaciones muy interesantes. Acá, por ejemplo, me hizo descubrir que hablamos Natural City, es una película que es una secuela de Blade Runner, coreana, y extraordinaria película, y es coreana. Sin embargo, cuenta una historia de amor dentro del mundo Blade Runner, ¿no? Y está muy bien hecha. Sí, que no es una imitación tampoco. No, es como hacer otra historia, es digamos. Una prolongación. Sí, es una prolongación. Hay un nombre ahí en inglés que es agarrás el universo y haces otra historia en torno a eso, ¿no?
Y en cuanto a, tú preguntabas un poco que cada uno de nosotros habláramos de texto, ¿verdad? En el caso mío, por ejemplo... La epopeya de los 70. A mí me interesa mucho imaginarme a los robots humanizados, ¿no? Es decir, luchando por la supervivencia y en un desierto, justamente, están peleando los 70, avanzan hacia la ilusión de la salvación, mientras hay una serie de individuos, algunos muy torpes y malignos y otros no tanto, que bueno, están intentando que no lleguen a ese punto, a ese límite que sería el que los salvaría. Eso es algo que a mí me interesa mucho, que yo empecé a profundizar a partir de lecturas de revistas argentinas, de libros argentinos de ciencia ficción en los 70, que eran antologías realmente muy buenas, que a veces no llegaban a los 2 o 3 números, porque bueno, se fundían, y la colección Minotauro, que evidentemente para mí fue de las cosas más... Sí. Hoy estuve conversando con Marcial Souto precisamente, ¿no? Que estaba vinculado a esto, ¿no? Sí, y bueno, Stapleton y bueno, Italo Calvino, con aquella creación magnífica a partir de una mujer, la creación del universo a partir de una mujer que amasa tallarines y que de un punto sale todo el universo. El cuento no me acuerdo cómo es que se llama, creo que es La Creación, es una maravilla, y que me la leyó una vez Florio Parpagnoli, que era un maestro y que lo quise como un padre. Y un día me lo leyó y yo quedé absolutamente fascinado. No es lo mismo leer que escuchar, claro. Cuando alguien te seduce con la palabra. ¿No? Y Italo Calvino tiene también aquella, que el caballero inexistente, que es un hombre, una armadura vacía, digamos. Exacto. Pero es como si fuera un robot, porque tiene el mismo problema, Exacto. No tiene corazón, ¿no? El caballero inexistente hace todas las cosas bárbaras, pero no puede sentir. Ese cuento que te digo está en Cosmicosas, el primer cuento del libro Cosmicosas. Sí. No, y bueno, después está Mónica Marcheschi, por hablar de cuentos. Hay varios cuentos tuyos, Mónica, donde aquí se habla de una ciencia ficción más donde yo trato el tema biogenética, de la ciencia ficción especulativa, ¿no? A mí me gusta responder la pregunta ¿qué pasaría si? Creo que en eso se basan los cuentos que escribí para ciencia ficción. ¿Qué pasaría si? Pero son un poco apocalípticos también, ¿no? O sea, hay 2 por lo menos que trata del tema del tema de las plantas, ¿no? De qué pasa cuando el mundo se quede sin plantas, ¿no? Sin oxígeno, sin clorofila, sin no sé qué, digamos. Claro, traté temas de eso, respondiendo a la pregunta qué pasaría, ¿no? Y también me basé, digamos, en el hecho de lo efímero, ¿no? De cuando te das cuenta, ya terminó. ¿No? Generalmente, los 4 cuentos que están ahí... hay un viaje en bus, y después alienígenas ancestrales. Alienígenas ancestrales de las plantas. Me gusta tratar ese tema, jugar un poco con ese tema de la biomecánica, de las nanomoléculas. Sí, a mí me hizo acordar un poco a Philip K. Dick también en algunas cosas, porque, digamos, se viaja en un ómnibus, creo, ¿no? Sí, el del ómnibus. Viaje en bus. Donde la gente puede sintonizarse entre ellos, ¿no? También, digo, he leído muchas cosas de bueno, y es Blade Runner, Philip K. Dick es el ¿no? Pero bueno, más o menos me puse, ¿no? En la cabeza eso de contestar ¿qué pasaría si el mundo se quedara sin plantas o ¿entendés? Todo ese tipo de cosas. Y Álvaro, bueno, y en cuanto a las charlas que estábamos conversando, que la que hicimos, por lo menos la que yo traté el tema de cyberpunk. El cyberpunk desde los comienzos, digamos, de Tomás Moro hasta Matrix, creo que fue la última que... Claro, porque Matrix entonces, di una visión desde aquella época remota de cómo era el tratamiento de la ciencia ficción en aquel tiempo y cómo llegamos a la ciencia ficción dura del cyberpunk, por ejemplo, ¿no? Fue muy interesante las charlas que dimos en Agadu, porque cada uno trató un tema distinto. Bueno. Y me hubiera gustado que la gente ¿Y no los han invitado para el interior todavía, no?
Porque, bueno, no, estamos... por las dudas lo decimos acá, que si nos invitan, ¿no? Tenemos gente de Salto que nos escucha, o gente no, tenemos planeado ir a San José, a la Feria del Libro de San José, que tenemos una invitación de Pedro Peña, nos invitó para la Feria del Libro, y bueno, vamos a ir en octubre. Muy bien, después de la pausa continuamos aquí conversando con el Grupo Fantástico de Montevideo. En el aire de Radio Uruguay, La Máquina de Pensar. Estamos conversando aquí con el Grupo Fantástico de Montevideo, estamos intercambiando películas, no sé qué, no sé cuándo. Es más rico lo que se habla fuera del micrófono. Nos dicen, y un oyente llamó para que repitiéramos el nombre de la película que Andrés Caroberta estuvo elogiando, de Vigas Luna. La película se llama Angustia, es una producción norteamericana basada en Stephen King y dirigida por Vigas Luna. O sea que es una película yankee, no es una película, por más que el director sea catalán, sea español, es la producción. Es inglesa, además. además. Es inglesa. Sí, y después mencionaste una española sobre una mujer robot. Eva es una película de unos 5 años atrás que aún no llegó acá, yo creo que nunca va a llegar, y que se puede bajar en internet, se puede bajar en YouTube, y vale la pena verla porque es una producción de ciencia ficción española de una calidad insuperable y que además habla justamente de robot junto con humanos y bueno, y tiene que ver con la Eva original, ¿no? Bueno, quedó pendiente Álvaro Bonanata hablar un poco de los cuentos de Álvaro, el juego de Cassandra. Yo pensé cuando lo leía, recordaba Minority Report, por ejemplo, ¿no? La película. Bueno, es una idea de cyberpunk, ¿no? O sea, claro. Siento bastante influenciado por el cyberpunk y también, o sea, los otros cuentos, o sea, sobre realidades alternativas, no las ucronías. Sí. En este caso de las ucronías, de estas historias paralelas a lo que podía ser Montevideo, en Montevideo hay musulmanes, digo, no quiere decir que no haya ahora, pero en ese momento en el Cerrito de la Victoria hay una gran mezquita. Víctor Hill, sí. Bueno, pero la idea es, me puse a jugar con la idea de qué hubiese pasado si los ingleses ganaban. Claro. Si hubiese sido colonia inglesa, ¿no? Entonces tendríamos inmigrantes árabes. Sería parecido quizás a Sudáfrica. Entonces, Independence Square, Solis Opera House. Me resulta muy divertido todo eso, ¿no? Me hizo acordar a otro libro de ciencia ficción, que no suelen abundar los libros en Uruguay de ciencia ficción, el año pasado, de Renzo Rossello, Las Furias, y donde se habla de una ciudad vieja que es casi como Venecia, ¿no? O sea que la gente ya está acostumbrada porque está casi siempre inundada, y incluso andan en lanchas, ¿no? La idea de una evolución, digo, por una variable, ¿no? Va cambiando todo, ¿no? Y es muy, me resulta muy divertido, ¿no? En otro cuento pongo, yo que sé, un complejo residencial cerca del Graf Spee. Hay un complejo como ese, un centro comercial. Un centro comercial en el Graf Spee. La ciudad se extiende hacia el mar, por abajo del mar. Claro. Juárez. Pero aparte a vos te pareciera que te gusta más el formato policial también, ¿no? Sí, o sea, en este caso estos cuentos tienen algo de... ¿no? También escribo policial, me gusta mucho, siempre me gusta mucho, sí. Y me divierte mucho. También lo fantástico, hay uno que simplemente se mezcla en los libros y pasa alguna situación jocosa, también me divierte mucho. O sea, eso estaba durmiendo la siesta y de golpe me levanté y me puse a escribir el cuento. O sea, lo soñé. ¿Lo soñaste? Lo soñé, o sea... Como, bueno, Marichere también soñó el capítulo 4 de Frankenstein, ¿no? Precisamente los más emotivos. Y me resulta muy interesante también tratar de especular un poco con cómo será el futuro, ¿no? A veces uno dice los tales golazos, pero antes de ayer estaba mirando con mi hijo Vicio en Miami, la serie vieja, ¿no? Sí, la serie vieja. Entonces vi una escena asombrosa. Está ahí con una mujer en un restaurante y dice: permiso, me voy a levantar a hacer una llamada. Camina y pide un teléfono. Sí. O sea, es inimaginable eso ahora. Claro, no es nada para imaginar. Entonces pensá, nosotros estamos viviendo en un mundo de ciencia ficción para la gente, de los 70, de los 80. O sea. Claro. Lo increíble es que nadie anticipó, por ejemplo, el videocassette, por ejemplo, ¿no? Eso es brutal, ¿no? Ray Bradbury sí anticipó el tema de la gente escuchando, que ahora con iPod, ¿no? Lo que vemos en todos los ómnibus, ¿no? En todos lados, ¿no? Que es impresionante, todos enchufados. Pero hay otras cosas que no se han anticipado.
observado, ¿no? O sea, Y me parece que lo más interesante es el impacto social que tiene, ¿no? Más allá de lo divertido que pueda ser tener máquinas que hacen de todo, o sea, el tema del gran hermano, como plantea un poco Blade Runner, las grandes corporaciones dominando a la sociedad, ¿no? O sea, siempre la ciencia ficción es una forma también de reflexionar sobre el presente, porque si vos cambiás una variable, mejoras la biogenética, pero estás reflexionando sobre qué pasaría si una variable, pero estás reflexionando cómo afectaría el presente, ¿no? Cuando yo era chico me acuerdo que fui una vez a un librero de Pocitos, una casita muy chiquita, muy misteriosa, con mi abuelo, y me compró, mejor dicho, el tomo de las primeras ediciones de Gulliver, ¿no? Que además es completo, o sea, el Gulliver de niños es muy primario, muy primitivo. Ahí va a distintos lugares, está el país de los caballos inteligentes, está la isla que está arriba, se llama La Puta, ¿no? Que está arriba y ahí que se sube por una escalera. Y Jonathan Swift, allá por 1700, tomó la distancia entre la Luna y la Tierra exacta de lo que es en realidad, ¿no? Es decir, lo pone en el libro, pero además hacía una referencia a su Inglaterra y había una crítica social muy grande. Sí, pero yo creo, por eso digo, no sé si lo discutimos acá, cuando se habla de Frank como primera novela, es el tema de la ciencia ficción, o era antes, ¿no? La idea de que se hace con método científico, o es decir, se alarga un poco el límite y se busca anticipación, ¿no? En el caso de la fantasía se trabaja por otro lado, me parece, ¿no? Ahora, la ciencia ficción igual está variando mucho. Una vez le preguntaron a Onetti si le gustaba los policiales, ¿no? Y dijo, no, ahora todos los que me gustan son ciencia ficción. Como que va, no sé, como que iba cambiando, ¿no? Y la propia ciencia ficción también, ¿no? Pero hay autores modernos, o sea, ya Asimov, Bradbury es de la época de oro. Claro. Ahora tenés, por ejemplo, o sea, hay 4 libros que es impresionante, sobre todo los 2 primeros, Dan Simmons, Hiperión y La caída de Hiperión. O sea, realmente Dan Simmons es un profesor de literatura inglesa, entonces el primer libro lo escribe con la estructura del Decamerón. Mira. Entonces, realmente hay unas historias, de ciencia ficción muy fuertes, muy buenas, de Cyberpunk, este autor, o uno de los últimos que leí, que salió premio Hugo, creo, o Nebula, de Michael Chabón, el sindicato de policía Yiddish, también está planteando una ucronía. Una ucronía, sí, esa novela la he oído hablar, Michael Chabón, no la leí, ¿no? Pero es también un policial que tiene que ver con una historia paralela, alternativa, ¿no? Y el homenaje a Max Headroom, ¿no? Es decir, es un personaje maravilloso. Pero aclaremos quién es Max Headroom. Hay gente que no sabe quién es Max Headroom. Claro. Hay gente que no lo vio en televisión. Fíjate que fueron apenas, creo que son 12 o 13 capítulos y luego se fundieron, y que anticipaban cosas que sucedieron posteriormente, como aquello del control de la publicidad a través de los televisores, y que si una persona, por ejemplo, cambiaba de canal, le explotaba la cabeza. No, y la idea de tener un locutor que era totalmente virtual, ¿no? No hay que pagarle a un periodista ya porque es virtual, ¿no? Sí. Bueno, vamos al cine así, que actores virtuales. Todavía vamos hacia eso, falta tecnología, falta capaz que velocidad de proceso, pero no creo que se vaya a suplantar las dos. En muchos casos probablemente. Que haya, pues incluso en algunos casos, por ejemplo, en Beowulf, en todo caso... Beowulf, muy buena película. Sí, Beowulf, está buena, leyenda, pero solamente ahí, en un gráfico, Ray Winston aparece delgado, porque es el sueño de Ray Winston aparecer como aparece en Beowulf. Claro, o Anthony Hopkins aparece. Y en la cuarta versión, que a mí me encantó la versión, ¿no? La cuarta entrega y definitiva, creo, de Terminator Salvation. Esa es linda. Sí. Bueno, y ahí aparece Schwarzenegger, pero es digitalizado. El tema sí. con la digitalización de actores es que si no tenés a Laurence Olivier, el hombre que hace el proceso informático tiene que ser como Laurence Olivier para darle la temperatura, para darle todo, ¿no? Es decir,
tiene que haber inteligencia humana atrás para darle... Sin duda, para sin lograr Bueno, el arte. otro paso adelante hacia... Un equipo hay, O un equipo. un gran pero equipo trabajando. Pero tiene que haber un equipo artístico, digamos. Sí, un tipo, sí. Si no hay arte, no. Algo que yo me enteré hace pocos días, que puede ser un paso adelante hacia... No la ciencia ficción, si bien podría estar comprendido dentro de eso, porque en China ya existe, hay una ciudad que tiene 12 millones de habitantes, que creció hace 20 años, nació de la nada, que es la única ciudad en el mundo que está totalmente, tiene cámaras en todas las esquinas. Y los obreros los van a buscar a la casa y van en ómnibus a la fábrica y vienen. Y acá me vengo a enterar, el otro día justamente fui a la casa de una escritora, una estudiante de literatura latinoamericana que es china, es de Hong Kong, pero vive en Estados Unidos y se vino acá y alquiló un apartamento en la Ciudad Vieja, a la altura de Piedras, allá abajo, y nos fuimos con mi hermano y con un grupo, ¿no? Y yo quedé fascinado con el apartamento, como lo reciclaron. Pero me vine a enterar, porque había 2 o 3 personas que viven ahí, que son gente, amistades de mi hermana. Mi hermana vivió 20 años en Los Ángeles, y algunos amigos de ella también. Se vinieron para acá, uruguayos, y compraron, por ejemplo, en Pérez Castellanos, que claro, yo digo, hay que comprar ahora en Pérez Castellanos o más allá, ¿no? Por el tema de la seguridad y eso. Sí. Y me vengo a enterar de que dentro de un mes toda esa zona va a estar con cámaras en todas las esquinas. Ajá. O sea que el Gran futuro nos hermano. alcanza. 18 de julio también. Sí, bueno, me alegro. Bueno, muy bien. Grupo Sí. Fantástico Montevideo, gracias por estar acá en La Máquina de Pensar. Gracias. No, decirle simplemente de que este libro se vende en muchas librerías, la lista es grande, no podemos decirla, pero la principal es... Positos Libros lo está distribuyendo. ¿Ah? Muy bien, Ruido Blanco es Bueno. el libro de cuentos de ciencia ficción del grupo de Fantástico de Montevideo. Amigos, se terminó La Máquina de Pensar. Mañana vamos a recibir a Hércole Lizardi, autor de La pasión erótica del sátiro griego a la pornografía en Internet. Hasta mañana, amigos, que lo pasen muy bien.